Poser la main sur la peau du ciel et sentir cet impondérable de l'étreinte. Ce matin, à ma voix, qu'elle dit douce et que je reconnais poncée de larmes, je sais que j'ai atteint la nudité que mes heures tentent à chaque mot, mes heures poreuses à cette lumière-là d'accomplir. Et ma vie, que tous les heures perdaient, se redresse. Mais je sais aussi que de chaque brisure, je suis défaite pour la victoire de mon âme, amante, libérée. Rupture. On se lève le matin et l'on sent comme la musique d'être demeure et les rythmes que l'on partage avec le monde, sans attente, mais sans les paroles. Il y a au bord de soi, sur les lèvres, sur la peau, dans la peau, tout cet appel d'un amour désormais sans emploi, d'un amour comme une levée d'astres qu'il faut jeter. Alors, on ne sait plus descendre les escaliers, parce qu'est trop pesant ce qui entrave la marche, alourdi de quelque chose de gris et d'étroit, horizon cadenassé. Et puis, les mots sont partis, emportant la parole d'aimer, laissant la main, la voix et le regard inhabités et perdus. Soudain, il faut faire un effort, solliciter le souvenir du nom des choses et se dire qu'autrefois, là, si proche, il y a un siècle de quelques jours, on savait la vie par cœur. On la savait par amour, par élan et par danses et vagues bondissantes. On savait que cet espace lisse au-dedans de soi, c'était une page blanche de quelques heures où écrire, c'est-à-dire où chanter. On savait que ce grand froissement de bleu, d'or et de souffle à gauche de la table à écrire, c'était le ciel. Maintenant, c'est la perdition d'un vertige et un grand silence où l'effort résonne comme un pas solitaire. On savait que par-delà les murs roses clairs et les tuiles turquoises de la maison d'en face, le grand flot de scintillation de blanc et de rire qui dansait sous les mouettes, c'était la mer. Maintenant,
C'est un ressassement de tristesse, un saccage. On savait les regards d'enfants et les rires, les herbes blondes de leurs vers très doux aux lèvres, la grâce du silence au milieu d'un regard noué qui étaient les autres noms de gratitude, nudité, boue et saveur. Maintenant, il faut réapprendre à vivre sans, pour toujours, sans la reconnaissance des mots, sans la légèreté de la musique aux paupières. Il faut réapprendre le monde. Et parfois, il vient au front l'ombre grise qu'on n'en a pas la sève, que le vent peut-être s'est échevelé et qu'on voudrait comprendre pourquoi il fallait vraiment, fallait-il que le monde perde si brutalement son goût et sa couleur. Si je savais un mot où me cacher, me réfugier quelque temps, je marcherais jusqu'à lui et le prierais de m'accueillir. Le temps de me faire aux aspérités d'exister avant de vivre encore. Pour garder cet amour vivant et lui rendre un sens. J'ai choisi le silence, mais tout ce qui a parfum de vous sur la terre viendra à moi me dire vos silences et vos peurs, et mon cœur vous pensera comme une longue mémoire qui prierait que la beauté soit. Tout ce qui a couleur de votre émoi, parcourant la terre, les mers et les infinis respirables qui nous sont donnés, traversant le jour et les nuits, portera à mes lèvres vos mots de lune, de souvenirs et de solitude bleuie. Et ce murmure rendra à mes heures leur part d'éblouissement. Cet amour malmené par vous, brutalisé et si démuni face à vos terreurs d'aimer, je le garderai vivant. Il me gardera vivante. Un matin étonné, ce qui semble usure se fera avancer d'émeraude, et ce qui est frisson deviendra forêt. Dans une aube à parcourir, libérée, l'âme souveraine